Gigil, ganyan, gigil. Patingin gigil mo. Gigil, gigil. Patingin gigil mo. Yan, gigil. Paano? Isa pa. Gigil. Ganun. Gigil. Yan, gigil. Gigil na, bata. Paano ang gigil ng batang yan? Gigil na, gigil. Gigil. Gigil bata, patingin. Uy. Please. Pasok pa daddy mo. Oh. Hindi. Uy. Ano kaya kukunin pa eh? Oh. Okay. Di pwede. Pwede. Gigil. Ganun. Gigil. Yan, gigil. Gigil bata. Isa pa. Gigil. Isa pang gigil. Pating gigil. Matagal. Hindi pwede. Gigil.